You want to give me money? Money, be. No. Такси нужен, такси. Не, очень хорошее. Куда едешь? Не знаю. Спасибо, спасибо. Witam Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Jak to daleko w Uzbekistanie. Pomimo, że wciąż jesteśmy jeszcze na terenie Kirgistanu, niemniej jednak za niedługo to się zmieni. Miejmy nadzieję, że się zmieni. Jesteśmy na autowokzale i moi drodzy, tutaj postaram się przejechać jak najszybciej 60 km, żeby uderzyć na granicę uzbecko-kirgijską i zacząć już przyjemnie podróż po Charina. I zacząć, moi drodzy, podróż po Uzbekistanie. Zatem łapeczka w górę, dobre słowo, ślad węglowy i lecimy. Szybka akcja, tam pani w kasie pomogła i tutaj lecimy tą marszrutką za 6 zł. Tylko najgorsze jest to pytanie, czy tam będzie wolne miejsce. Miejmy nadzieję, że będzie wolne miejsce, za 10 minut odjeżdżamy. Gdyby ktoś się zastanawiał, dlaczego kierowniku nie jeździ marszrutkami, a jeździ albo chodzi z buta, albo jeździ autostopem. Moi drodzy, takie jest piekło. Godzinę będziemy jechać tą marszrutką, 60 km. Pierwszy raz w ogóle, nie no, może nie pierwszy raz marszrutką, ale pierwszy raz na tak długi dystans. Powiem wam, że jedyne źródło powietrza jest tutaj na środku, takie małe okienko. O to właśnie. I powiem wam, że no, to jest po prostu no, tragedia, mordęga jedna wielka. Co prawda 6 zł za godzinę jazdy, ale nie wszystko za pieniądz można kupić. Szacunku nie kupisz za pieniądz, miłości za pieniądz nie kupisz. Dużo rzeczy nie kupisz za pieniądz. O tym warto pamiętać. W Europie jakby takie obłożenie było, no to dajcie znać w komentarzu, jaki byłby mandat. Ja obstawiam, że naprawdę byłoby grubo. Ale co zauważyłem, że w Kirgistanie róże są dość takimi popularnymi kwiatami. Wszędzie w domostwach róże widać. Róże. Trzeba przyznać, że podróżowanie taką marszrutką to jest dla silnych ludzi. To naprawdę, to niby zorganizowany transport, ale naprawdę trzeba być silnym, wytrzymałym. No normalnie jest piekło. Jest piekło. Siódmy przystanek w drodze 70 km. Siódmy przystanek. Pojedziemy i w małych miejscowościach się zatrzymujemy, żeby pasażerowie mogli wysiąść i wsiąść. Ledwo się trzymam już. Zobaczcie, jakie auta robią za taksówki. Przeważnie Matizy, przeważnie T-Colce. Jak Boga kocham, dawaj, Franek, jak Boga kocham, ostatni raz marszrutką powyżej 30 km, moi drodzy. Nie ma bata. 74 km, proszę zgadnąć, ile kierownik jechał. No nie do pomyślenia. 2 godziny 30 minut. Jakbym. Dlaczego? Ponieważ, moi drodzy, dużo przystanków. Jak dużo przystanków, no to się wydłuża czas, ale najgorsze jest to, że nie wyjdziesz na przystanku dychnąć, bo jak wyjdziesz, to ci miejscówkę ktoś zabierze. A jak ci miejscówkę ktoś zabierze? Hello, bro. А можно, да? В Узбекистан, да. Давай. Не, спасибо. Что пойдешь? No, nogi очень красиwe. I tego, powiem wam, że tragedia. Jeśli kiedyś będziecie w Kirgistanie, to polecam wam taką mrożonkę, czyli takiego loda z takim bałwanem. No to jest niesamowicie smaczny lód, który przypomina mi kiedyś takiego loda, który był na Podlasiu, Marwila. Marwil w czekoladzie. Może ktoś z was będzie kojarzył. Jeśli nie, to polecam w ogóle ten smak, moi drodzy, bo naprawdę no, rozwala system. Taki wehikuł czasu do tego, jak byłem młodszy. I ma taki papierek, taki dziwny papierek ma, taki powiedziałbym jak w starej czekoladzie trochę. No i on tak wygląda. To ja się trochę schłodzę, że tak to określę. Macie, liźnijcie. Smaczny?
O. Pierwszy sort. Mleko czuć normalnie. Zauważcie, jaka już jest drastyczna różnica. 2 km do granicy z Uzbekistanem i nawet chleb już ma inną nazwę. Chleb to nie lepioszka, tylko chleb to nan. Czyli tak jak jest na przykład między innymi w Pakistanie, w Iranie i między innymi w Uzbekistanie. Czyli to pokazuje, no i też witanie się. Tutaj już jak się witamy, no to już mówią salam alejkum, czyli nasze ulubione, nie? I do czego dążę? Do tego, że już tutaj mamy ogromny wpływ islamu, ale ten islam jest zupełnie inny niż ten, którego dotykaliśmy, tak w cudzysłowie, w Kazachstanie czy w Kirgistanie. To jest zupełnie inna bajka, niżeli to, co będziemy mieć okazję doświadczać w Uzbekistanie. Ten islam będzie takim islamem bardziej restrykcyjnym, powiedziałbym takim twardszym. Znamy już te klimaty. Na Polsce jak? W Polsce normalno, spokojno. Tutaj z szefem podjechałem i to jest kultura, to jest podróżowanie, to jest zwiedzanie świata, to jest to, o co nam chodzi, a nie jeżdżenie marszutkami. 20 рублей килограмм. 10 килограмм, да? 10. Я думаю, как 10. Не килограмм, 20 рублей, 20 рублей. Ja понял. Ja z Polszy. Да. Ty, zobaczcie, jakie arbuzy wielkie. Ogromne. Вот огромный, это Ogromne. самый хороший, вкусный. No. Nie ma jak tego wziąć, bo toż to z 10 kg. Wielkie, takich w Polsce nie ma. Tutaj taksóweczkę można wziąć normalnie. Очередь. Jest chaos, jest grubo. Zobaczcie, mała granica. A się dzieje. Przejście piesze. Oj Boże. Wszyscy tabołki ciągają towary z jednej na drugą. Oni tutaj, widzę, nie potrzebują w obie strony, więc elegancko muszę wyłączyć, bo mnie zgarną. How can... No, thank you. Thank you, bro. Thank you. अच्छी खाना बाम Dla mnie. हाँ Dla mnie to, से मैं बे Dla mnie to, że хочешь dać. ओहो Somy, da? हाँ बेर दा Dla mnie. No dobra, nie to. से मैं बे 2000 są. Dla mnie. हाँ बुरी की मैं मी Ty z Koleżka z Uzbekistana i widzicie, już i po rosyjsku nie mówi. Wszystko poszło bez najmniejszego problemu. Zważyłem nawet u chłopaków plecak. 10,6 kg z 1,5 litrem wody, więc nie jest źle. Jest elegancko, bym powiedział. Tutaj już salam alaikum. You want to give me money? Money, бей. No. Такси нужен, такси. Nie, очень хорошее. Куда едешь? Не знаю. Спасибо. братан. Zdrowia. Куда поедем? Не знаю ще. Да, кто знал? Бог знає. Kto wie? Nie, спасибо, spokojno. No, to jest życie. Spokojnie. Spasibo. Słuchajcie, pierwsza zasada podróżnicza. Nie, spasibo. Nie znają. Jak ja nie wiem sam, gdzie mam jechać. Nie, очень красива maszyna. Słuchajcie, zasada jest jedna i niektórym bardzo dobrze znana. Jeśli nie chcesz się denerwować, nie bierz podwózki u typa na przejściu. Chciałem powiedzieć, nie bierz podwózki u bociana. Ale prawda jest taka, nie ma co tutaj się, wiecie, patyczkować. Lepiej z buta przejść kilometr albo 2, niż targować się tutaj i tracić energię. W sklepie jesteśmy tutaj u szefowej, tu dzieci. Pieniążki wymieniłem. Mieliśmy somy w Kirgistanie, a teraz mamy sumy. Sumy, proszę ja was, są w Uzbekistanie, ale są ogromne nominały. 5000, czekajcie, bo ja tu szefową poprosiłem na mniejsze sumy, żeby, wiecie,
w podróży nie można się zbyt mocno chełpić dużymi banknotami, bo od razu was zgolą. Zobaczcie, jakie takie, powiedziałbym, z takim zębem czasu te pieniądze. No, tutaj też to jest 10 tysięcy, 10 tysięcy. Tu jest 50 tysięcy. Zobaczcie, jakie ładne. To jest 2000. To jest 500 tysięcy. Żurawie tutaj. No i ten, zobaczcie teraz, o, tutaj taka tradycyjna ceramika. A tutaj mamy jakiś pewnie uzbecki monument. Zobaczcie, to jest 100 tysięcy sumów. Ciężko mi teraz przeliczyć, wiecie, bo głowa pełna w ogóle liczb z pozostałych krajów i co, zabieram i jadę w miasto. Przyznam szczerze, że trafiła się tutaj bardzo fajna kobietka. Jak kiedyś będziecie tutaj przechodzić, to zajrzyjcie od razu do sklepu wielobranżowego, który jest tutaj przy samej granicy. Fajna babeczka, bardzo uczciwa, więc to się bardzo szanuje. A tutaj mamy most. Most praktycznie do granicy. Zobaczcie na to. Tutaj w takich warunkach, co to jest, jakieś zboże. No, suszą sobie, zobaczcie, zaadoptowali jedną stronę ulicy i sobie suszą. No ale jesień widać gołym okiem. Co więcej, temperatura w ogóle z termometru nie schodzi. Jest 26 stopni, moi drodzy. Oczywiście bardzo duże amplitudy temperatur względem wieczora, ponieważ w nocy temperatura spada wręcz do 5 stopni w niektórych miejscach. Ja to zawsze pogadam z kolegami, no i kolega do mnie mówi, gdzie idziesz? Ja mówię, że do Abidjan, tam jest taka miejscowość. On mówi, nie w tą stronę idziesz. Jak to kierownik, nie? Nie w tą stronę, bo tamto jakbym, tak jak leciałem teraz, to bym wyszedł centralnie na Kirgistan, a tutaj muszę w lewo załadować. Szanowni Państwo, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić do oglądania nowej serii na kanale Jak to daleko. Jak to daleko? W Uzbekistanie. Dawno nie byłem na tak opuszczonej granicy. Obstawiam, że po prostu większość ludzi idzie na Kirgistan, na Uzbekistan, tam przy Osz, tam bardziej na południu, ale tutaj też wydaje się, że ta granica powinna być bardziej ruchliwa, a jest po prostu cisza jak makiem zasiał. Pani nie miała wydać jakiejś tam końcówki, bo tutaj tych zer jest bardzo dużo, to dała mi cukierka, bardzo takie znane też w Polsce, jeszcze przed denominacją waluty, kiedy się wydawało cukierkami. Ale ona mi dała mi takiego zozik, jabłkowy, taki, że kwaśny jest, fajnie. Lubię takie, bo jak oglądacie dłużej, to wiecie, że mój ulubiony smak to jest jabłkowy, bo ja jabłka bardzo lubię. I jeszcze bym chciał nawiązać do tego, że ja nie mam żadnego noclegu, nie znam nikogo w tym mieście. Znaczy, mam kontakt do takiego koleżki, no i zobaczymy, czy się uda u niego, ale jakoś mnie to nie martwi. Słuchajcie, normalnie wpada człowiek totalnie w totalne zero. Nic nie wie o miejscu, nic nie wie o kraju. Nie, 3 sumy. Biorę, bo ja zbieram monety. W każdym kraju do tej pory chyba znalazłem hajs, tak mi się przynajmniej wydaje. Na co to rozwalić? Może samochód kupię? Może na dziewczyny? 3 sumy. Podjechałem tutaj z kolegą. Tutaj na wschodzie. Normalnie. Spasiba. Z tym koleżką właśnie. Kolega miał przednią szynę w złocie. Dlaczego tak robią? Bo to jest po pierwsze zabezpieczenie, żeby jak coś się stało, to masz, wiesz, złoto i możesz coś sobie, nie wiem, kupić. Stara piracka zasada mówi, że zawsze miej kolczyk złoty na uchu, bo jak cię śmierć dopadnie, no to będzie czym zapłacić za pogrzeb. Tu jest trochę podobnie, ale też złote zęby niegdyś świadczyły o statusie, no bo nie byle kto ma złote zęby. Ale kolega do mnie mówi tak, ty mordo, pamiętaj, do Abidjan między 15 a 20 tysięcy cena. Nie daj się oszukać. Tak nie przestrzeg od razu. Fajnie, no. Od razu kuple tutaj. Słuchajcie, wesele się kroi tutaj przy granicy. Ale jak odwalony budynek. Tutaj, jak wspomniałem wcześniej w jednym z odcinków,
hoduje się bawełnę, a tutaj mamy jakąś widać większą firmę, która zajmuje się wytwarzaniem materiału z bawełny. I jedziemy z nim za 10 patyków. 10 to jest dobrze chyba. Nie wiem, no, nawet jeżeli nie dobrze, to i tak dobrze. Ale powiem szczerze, że jest tak gorąco, że normalnie zapociłem koszulę. Ale jedziemy całą ekipą, on tutaj zbiera po drodze. Wiadomo, to jest taka kolektywna taksówka, w której zbiera się po drodze. Jedni wysiadają, drudzy wsiadają i taka to jest robota. Patrzcie, ziemniaki zbierają tak jak ja kiedyś zbierałem. Wiecie, że jak zasuwałem kiedyś na wiosce, nie było lekko. Mój kierowca tłumaczy wszystko. Słuchajcie, my chyba jemy kartoszkę z Uzbekistanu. Patrzcie, ile oni tutaj tego produkują. O kurczę, ale zbiory ostre. Muszę przyznać, że jak jesteśmy tutaj w Adzian, jak przyjechaliśmy z granicy do pierwszego większego miasta, to jestem pod dużym wrażeniem, jak jest zadbane, jak dobre auta tutaj jeżdżą względem tego, co widzieliśmy w Kirgistanie, moi drodzy. To jest naprawdę uderzająca różnica. Dawno nie widziałem. Moskwicz 412. Stare autko. Stary jest. No, tylko dada normalno. Moskwicz, taka stara maszyna. Ruska maszyna. Powiem wam tak. Zobaczcie, tutaj jest latem taka parnota z 50 stopni. Wszystkie auta białe, srebrne. No i trafiają się takie ciemne, ale ciemne to się rzadko trafiają, bo jest po prostu taka parnota. Udało się ogarnąć wszystko, ale jakim kosztem? No internet to działaliśmy z 45 minut. Powiem wam, że nie było to takie proste. Trzeba też zaznaczyć, że Uzbekistan w Azji Centralnej przoduje w ilości, moi drodzy, ludzi. Populacja jest tutaj ogromna na wielkość kraju, którą mamy. Ale to zresztą widać. Nany. Tak jest, idziemy teraz coś zjeść. Coś pokuszać. Daktyle. Zobaczcie. Wszystko jest, dziewczyny zeszyty sprzedają, ale tak wszystko powiedziałbym poukładane i wszystko takie schludne. Idę poszukać coś do zjedzenia, bo zaraz odpadnę. Patrzcie. Patrzcie, jakie lemoniady, ty. Ale szok. Nie no, takie klimaty to ja lubię. Relatywny spokój z takim, powiedziałbym, delikatnym zamieszaniem. Ale po rosyjsku słabo mówią. Po angielsku również słabo. Извините, плов, покушайте. A здесь? Спасибо. No pogadali, koleżka tu śpi. Plov. Привет. Hello. U was plov można покушати? Plov. Trochę ręce, higieny. O. No i dobrze. Karteczki dostajesz i z takimi karteczkami przychodzisz do szefa, do okna. I ja musiałem zapłacić 18, a szef powiedział, żebym zapłacił 15 w gościnie. Zielony czaj. Чай-то? No pani Audo. Da. Я вам на сделаю. Dobre. Herbatę tam. To weźmiemy. Chili. A, zielony, da. Ja weźmę, da. A widelce cienkie jak nie wiem. A, очень красиво. Give me my visa. Problem visa, yeah? Visa? Give me my visa, my drivers.
Your visa. After, yes. No problem. Problem is? No problem. No problem. Passport swane today? Passport. Your name, passport swane. Ja widelec wziąłem. This ложку. Ложку. Хорошо. Pure. Ah. Pure. What's it name? Angielski. Cup. Spasibo. Thank you. Lagman uzbecki. Zielona herbata. Lepioszka z sezamem. Świeżutka. Smak i zapach idealny. Około 11 zł. Jakby ktoś tam się zastanawiał. Test generalny. Ale pyszne, jak dobrze doprawione. Ojejku. Mistrzostwo świata. Coś mi się wydaje, że Uzbekistan będzie królował, jeżeli chodzi o jedzenie. Naprawdę. Jak nazywacie? Kartoszki. Kartoszki. A tam manty. Słuchajcie, tak obiedzony to są... Zeli, tikla. A, все понятно. Спасибо большое. Ja full, że Lagmana pokuszał. Spasibo. Słuchajcie, do toalety, tutaj toalety też są, moi drodzy. Czy ja nie nadużywam słowa moi drodzy? Chyba nadużywam, bo jak montuję, to później jest moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy. Ale musicie wiedzieć, że w podróżowaniu w pojedynkę, mówiąc moi drodzy, po prostu łatwiej mi jest utożsamić się z wami. W sensie tak jakby, tak jakbyśmy razem podróżowali. O cholera. Im połamie. No dobrze, dobrze. Powiem tak, toaleta kosztuje 75 groszy, posiłek kosztuje 6 zł, taki porządny. Nie zna... Logika dziwna, ale podoba mi się ta logika. Teraz muszę zobaczyć, gdzie mam iść. Oops, sorry. Czaj, czarny czaj, zielony czaj na kilogramy. Fajnie, można kupić, można popić, można... No jejku, powiem wam, że pierwsze wrażenie Uzbekistanu no robi robotę. Robi robotę i to grubo. Dobra. To są moje klimaty. Cenowo to jest bajka. To lubimy. I tak powiedziałbym nowocześnie. Oj, zwinięty. Popchnąłem koleżkę, przeprosiłem. Mam dzisiaj załatwiony nocleg. Nocleg, moi drodzy, u takiego koleżki, który jest trenerem nauczycieli. Co prawda gościa nie ma. Gość ma korzenie niemieckie, niemiecko-kirgijskie i przyjedzie jutro wieczorem późnym, ale zaprosił mnie do siebie. Ktoś by zapytał kierowniku, jakim cudem? Cud jest jeden. Cud nazywa się couchsurfing i polecam z niego korzystać. Papuszka falista chyba. Szczęście przynosi. Bliżej natury. Natura, dźwięki. Ja to bym oszalał, gdyby tak ćwierkała mi. U nas w Polsce kiedyś, trzeba przyznać, że była moda na papuszki faliste i faktycznie ona dość długo trwała. Była tak na chomiki, na papuszki, na rybki, później na koty i na psy. No, potrwała i się zakończyła. Popatrzcie sobie, jak życie mija tutaj. Jest tak spokojnie, ale zauważcie, jak krew wymieszana. To widać po prostu po fizjognomii, czyli po cechach zewnętrznych, między innymi na twarzy. Dziewczyny już poubierane. Tutaj Paweł, Marek, Adam, żony nie znajdziecie tak szybko. Wszystko pozakrywane. Uzbekistan ma 35 milionów mieszkańców, co daje mniej więcej 80 osób na kilometr kwadratowy, gdzie w porównaniu Polska ma 37 milionów mieszkańców, no i u nas jest około 120
osób na kilometr kwadratowy, czyli u nas jest gęściej. Ale z kolei miejsce do zamieszkania, tereny do zamieszkania w Uzbekistanie są ograniczone. Dlaczego? Z prostej przyczyny. Geografia, surowe warunki, stepy, pustynie. Ale faktycznie głównie życie skupia się wokół dwóch rzek. Czekajcie, bo się tutaj trochę zapętliłem. I... O, gliny. I zaraz mnie ściągnął. I będzie koniec, kierowniku. Koniec. I powiedzą tak. Przyjechał szpieg. No bo co on tutaj robi? No dobrze, teraz pytanie zasadnicze, moi drodzy. Czy dobrze idziemy? Patrzcie, jak zabudowane, normalnie jak w tunelu. Jejku, jak mi się tutaj podoba. W sensie, no niesamowite. Od razu tak czujesz. Od razu czujesz klimat, od razu czujesz energię ludzi, od razu czujesz taką serdeczność. Ta serdeczność wręcz się tutaj wylewa. Moi drodzy, jednak żeby nie przeciągać odcinka, zakończymy ten odcinek na tymże momencie. Dziękuję serdecznie za wizytę, dziękuję serdecznie za każdą łapeczkę i za każdy ślad węglowy na kanale, bo to nie ma co ukrywać. To jest bardzo ważne, żebyśmy mogli dalej podróżować razem. Ja mówię zawsze w liczbie mnogiej, dlatego że nie podróżuję sam, ja podróżuję z wami. I z tego bardzo się cieszę. Jako ciekawostkę mogę dodać, że w pewnym momencie, kiedy podróżujesz dużo, już się nasycisz, to nie ma takiego fanu. Ale ten fan przychodzi w momencie, kiedy jest feedback. Na zasadzie, o kierowniku, zarąbista sprawa w ogóle. Świetnie, że je podróżujesz, kierowniku. Wiecie, taka pozytywna energia. Ona w życiu jest potrzebna, więc również nie szczęście dobrego słowa pozostałym członkom waszej rodziny, znajomych, waszym partnerom. To jest ważne. Doceniać drugiego człowieka, którego macie obok siebie, ale nie tylko obok. No w sumie ja jestem tak troszkę obok, ale daleko. Ale niedaleko. Więc doceniajcie. To nic nie kosztuje, a zobaczycie, że wasza relacja znacząco się poprawi. Dobra, ja już pobajdurzyłem. Wszystkiego dobrego, kłaniam się. Dziękuję za obejrzenie pierwszego odcinka z serii Jak to daleko w Uzbekistanie. I co? I do usłyszenia. Pamiętajcie, żeby kupić książkę Ludzie Drogi. Kurczę, już bym zapomniał. No dawaj, kierowniku. Już bym zapomniał. Ja tutaj muszę iść. Więc książka Ludzie Drogi. Na Google, pach, Ludzie Drogi, książka i wybierzcie sobie najlepszą księgarnię i będzie wszystko elegancko. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie z Uzbekistanu. Cześć. Oi,